Guys, ganito pala ginagawa ang silk sa India. Kanina ako nabigla, nakita yan, bakit na sobrang na dami uud yan. Tapos bigla na ako isip na sobrang na mentality yan. Sabi ko, saan gamit ang uud yan ni Sir? Ha? Ni Madam, ni Insan, ni Lolo, ni Tito, lahat. Ano yan? Tapos yun pala, silk na yung gawa nila yan. Homemade silk, yan na si Insan. May kinuha siya ng lifts. Tapos nilagay niya sa isa na lifts. Tapos kasama niya si Tito yan. Buhat na ni Tito at Insan yan. Lagay na nila sa 2x2 na bicycle. Alam niyo, yan yung pinaka-OG na bicycle sa India. Pinakasikat na bike. Pang trabaho, pang farm, lahat. Pag one day ako napunta India, pakita ko sa inyo yan. Sobrang na sikat yung cycle na yan. Wala kami mountain bike masyado. Wala kami road bike. Yan yung main bike namin yan. 24/7, pang 4x4, 2x2, lahat, motocross, lahat, kaya niya na gawin yan. Bisikleta niyan, all metal. Yan na lagi na sila. Hindi ko na alam yung gawa nila yan. Pero sige, nood na lang tayo yan. Baka madami na uud yan. They're feeding the worms. Para sobrang na dami bigyan na silk. Yan na. Feeding na yan. Yun, labas na nila yung sa tray. Sobrang na dami na labas na worm yan. Sobra na talented talaga yan. Kalahi ko, nagawa na sila premium silk. Yan na mga uud ko na yan, Insan. Yan na, kuha na sila Insan ng uud yan. Wow, hard work yan, hard work. Ganyan pala nagagawang silk, guys. Panoorin nyo na mabuti yan. Sobra na talented yung taon sa mga Insan ko yan. Si Lola rin nandun. Shoutout sa'yo, Lola yan. Shoutout sa pamangkin ko nandun din. Family business is good. Silk business. You know, yan na si Lola na ba yan? Si Lola ba yan o si Tita? Hindi ko na mamukha niyan. Si Tita yan. Ano asawa ni Insan? Yan na lagi-lagi na sila udod yan. Yan na, sobrang nasipag talaga na asawa na Insan ko yan. Sana all. Ay ba? Sobrang nagaling nila gawa silk yan. Premium silk. Homemade quality premium. Wala na lawan, Italy, European. Made in India na silk. Sobra na solid. Ha? Sila na lagi sobra na dami uud niya. Unbeatable, unpredictable worms of India. Sobra na dami yan. Pero ako natatakot ako maghawak na uud yan. Hindi ko alam bakit. Parang nakdiri yan. Pero iba dito, hinuhuli-huli lang nila yan. Ako natakot talaga yan pag mayroon na sobra dami uud yan. Oh my God, sobra ng kalat-kalat yan. Okay, almost tapos na si Insan. Sobra mabagal na yung asawa niya yan. Sobra na. Bilis-bilis din na yan. Okay, buhat na ni Insan in one hand. Sobra na malakas pinsan ko yan. Parang na David Batista. Lagay na nila sa labas. Waiting to be silk. Cream silk. Ganyan din ba ginagawa cream silk yan? Basta ito yung tela ng silk. Solid yan. So, hindi ko natindi sabi yan. Sobra na dami uud yan. Wala nahulog yan. Balancing na sila yan. Okay, yellow na yan. Yan na. Yan na yan, guys. Kala nyo, inano ng gagamba. Yun din iisip ko kanina yan. Sobrang nagaling nila yan. Para yan na yung silk, yellow. Paano nila iniba yung kulay? Siguro din mayroon na coloring yan eh, no? Tingnan nyo guys. Sobrang dami yan. Topless pa si Tito ko yan. You know. Oh my God. Ayaw ko na talaga uudin. Yun, nakinamay na ni asawa ni Insan. Expert na yung asawa ni Insan yan. Tanatapon-tapon na lang gano'n yan. Sobra na talented yan. Galit na asawa yan. Because di siguro pinagbigyan ni Insan last night. Mahina na Insan ko yan. Yung tapon-tapon na asawa niyan. Yan na. Sila nakuha. Ako nanood yan para natanga. How to make a silk. Knowledge Channel by Mr. Nobody. Yan na. 1 toneladang worm.
Ayun na si Insan, sobra na masaya. Hindi naman ako tuwa yan. Ano yan Para na yellow grapes. Pero galing nila, no? Isip na sila ganyan. Diyan na galing silk yan. Sobra na dami yan. Ako hindi ko kaya hawakan yan. Oh my God. Sobra na happy yan Yan na. Meron pa mga tumatalon-talon na uod Ang galing Tignan nyo may lumalabas na parang silk doon. Yun Sobra na talented yan Yun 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 galing gagi. Ano yan? Hindi namamatay yung mga uod? Nire-recycle din kaya nila yan? Sino na magaling yan? Kayo nasabi, turo nyo na sa akin yan. Hindi ko na alam ano nasabi-sabi yan Yan Kusa na lumalabas yung silk yan guys. Diretso na yan. Talon-talon na yung iba na worm yan Ano yan? Di ba sila patay yan? Sobra na nila galing yan. Yan Mekas yan na yun. Mekas yan na yung uod sa tubig. Yan na yung silk guys. Yan na Sobra na shiny. Para na nakaceramic yan. Sobra na beautiful yan. Wow. Yan buhat na ni Insan. Yan na. Tali-tali na si Insan yan. Tali na. Putol na yan Insan. Yan cutter. Yan na, ready-made silk product. Premium quality by the Indians. Let's go mga Insan. I am very proud.